Mae sioe beiriannau Lama yn Newark yn denu miloedd o ymwelwyr bob blwyddyn. Yma mae'r tractora a'r peiriannau ffarm diweddara yn cael ei arddangos. Dwi wedi ymuno â chriw o fyfyrwyr Glyn Llifon wrth iddyn nhw ymweld â'r sioe. Wel, mae'r myfyrwyr wedi cael cyfle i fynd o gwmpas y lle erbyn hyn, ac mae yna griw fan hyn o hogi am môn, sticio fo'i gilydd wastad fel gwelwch chi. Ac os gael ei ddechrau o ti, Tom, beth sydd wedi cymryd y sylw di heddiw? Heddiw, tra ni'n wrth i mynd rownd, eisiau gweld tanc diesel newydd sy'n amddiffyn bobl i rhagdwy'n diesel a ffarmydd. Rhyw fath o diogelwch lle mae'n yn bwysig, mwy a mwy yn dydi? Ynddi, mae yna clo special a tanc o amgylch y tanc ei hun, lle. A be amdanoch ti yw, a be wedi cymryd y sylw di? Dwi'n gweld rhyw system dychryn adar, a sy'n dda iawn ar y ffarm adra, lle dychryn starlings, brain, a dwi'n mynd ddrud o'n adwy chwaith. Be welys di, lle? Robot topper yn siwald. So rhyw fath o peiriant sy'n torri y gwair i chi gyda remote. A be oedd mor ddeniadol am hwnnw, lle? Wel, handi llefydd fydwch yn mynd yn efo tractor chi, efo tir sydd ddim yn lefel a llefydd ryff chi. Siŵr iawn, a felly fysa fo'n help i fi gael gwared ar hedyn o lle? Fysa. Welis i gael breaker, mynd ar dos idia. A dyn oedd o'n gadael ganolau fewn. A oedd o'n creu ganawuriant yn y cytiau achos mae'n broblem acw, de. Mae'n broblem i lot o bobl, dydi? Ydy, dim ganawuriant, de. Dwi wedi mwynhau'r profiad dysgu lot am feiriannau, i fod yn onest. O'n i'n syniad lot o feiriannau, ond dwi dysgu'n dipyn heddiw a gweld pethau gwannol a profiadau gwannol a wedi dysgu dipyn at y cwrs fi gynnau Iwan. Iawn, wel, dwi'n dymuno o'r gorau i chi ar eich taith nôl i Glyn Llifon, a diolch fawr iawn i chi am rannu'ch profiadau efo ni a'r gwylwyr adre cwm.